Maski enfrenta problema ai-moruk, Ministériu Saúde kontinua halo levantamentu. Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo, hato'o ida-ne'e iha nia diskursu iha Hotel Novo Turismo, Tersa, loron 14, fulan Fevereiru, tinan 2023. Kuaze tinan kotuk to'o tinan oin ita enfrenta hela stock out ai-moruk. Maibé la'ós ida-ne'e ita tau hanesan problema. La'ós, la signifika katak ai-moruk ne'ebé mak stock out, ai-moruk ne'ebé mak la iha, ita la halo, ita la kontinua halo nafatin levantamentu ou asegura katak maski ai-moruk ne'ebé mak uitoan iha ita-nia stok ka iha ita-nia armazén sira, maibé ita espera ai-moruk sira-ne'e ho kualidade. Ida-ne'e mak ita hakarak. Ita la iha laboratóriu atu teste ai-moruk, ita la iha fasilidade ne'ebé maka di'ak para bele asegura ai-moruk nia kualidade. Liuliu ai-moruk sira ne'ebé mak substandard, ai-moruk sira ne'ebé mak falsifika. Maibé ita iha prosedimentu. Nia mós dehan, atu importa ai-moruk presiza preenxe kritéria sira. Kritéria sira ne'ebé mak ita uza para fó lisensa ba ema lori ai-moruk mai iha rai-laran. Kritéria saida mak ita uza atu tau iha ita-nia dokumentu tender sira, atu nune'e kompañia sira bele lori ai-moruk mai iha rai-laran. Sasán sira-ne'e iha fatin. Ha'u la kestiona ba ida-ne'e. Agora, oinsá mak se ita-nia sistema iha fatin, ita-nia rekerimentu sira iha fatin, kritéria sira iha fatin, se ita la'o tuir duni ka lae. Bainhira kuandu ita la'o tuir, ita iha ita-nia reguladora ne'ebé mak iha ne'e, la'o tuir implementadór sira ka lae. Ita halo tuir duni ka lae. Ida-ne'e mak sai kestaun ba ita. Ministra agradese ba ekipa sira ne'ebé servisu durante ne'e, espera ba futuru bele hetan ai-moruk ne'ebé di'ak liu. Partisipa iha serimónia evaluasaun Sistema Reguladór Nasionál iha Timor-Leste ne'e, reprezentante OMS, Arvind Mathur, Diretór Jerál, no Diretór Nasionál sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.